Uyu mzimayi mukumuonayu anachoka kwawo bwinobwino kupita kwa abusa omwe ankawakhulupirira kuti ni munthu otumikira Mulungu, koma omwewo opita kwa abusa sanabwererenso. Uku kunali kutha kwa moyo wake. Zinthu zake ndi zovuta kuzimvesesa kwake, chifukwa funso nkumati zitheka bwanji munthu wapita kwa munthu wa Mulungu chonchi nkupezeka sanabwererenso? Kodi munthu ameneyu chinamuchitikira ndi chani? Mzimayi ameneyu ndi ndani? Anthu kwawoko ankatinjiza nkhani. Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku palero kumenekoku umawayendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale, malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Uyuyu dzina lake ndi Rariet, ochokera ku dziko la Nigeria. Mzimayi ameneyu asanapite kwa Prophet ndi kusowa chotene, iyeyu nayenso poyambapo anazabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Ndipo Rariet atafika pa msinkhu wokwatiwa, anakwatiwa ndi kukwanisa kubereka ana 5 ndi mwamuna wake. Zinthu zonse kuti ziziyamba panali pa 21 March chaka cha 2018 pomwe nkhani inayambira. Pa tsiku licham'ma 3 kummawa, mwana wa Rariet anawapeza mayi yake atagona, koma mbali mwawo monse muli makendulo. Pakati pa miyendopa pali kokonati. Mwanayu sanafunse kanthu. Mukudziwa munthu ukaona china chake chachilendo kholo likamachita zimavuta mafunsidwe ake. Ndiye nthawi ikuthamangira cham'ma 4 kummawako, Rariet anamusanzika mwana wake kuti akupita ku chechi, koma akhoza kutenga nthawi yayitali ali kumenekoko. Mayiwa anapitiliza kumuuza mwana wawo kuti azisamalire komanso awasamale abale ake komanso mayi yake a Rariet, omwe pa nthawiyi anali okalamba kwambiri. Amayiwa ananyamuka wa ku chechi kwawoko, koma sanabwerere ku nyumba. Tsiku linatha mpaka masiku angapo osabwereranso. Amayi awa Rarietiwa anayamba kudera nkhawa, kenako anapita kwa abusa aku chechi komwe Rariet amati akupita kuja. Ndipo koyambako sanawapeze, napitanso kachiwiri nthawi ina komwe anawapeza ali mu chechi mwawomo abusawo. Ndipo iwo abusa atafunsidwa ananena kuti padusa masiku angapo chimuonereni Rariet, koma amayiwa amadabwa kuti abusawa amanjenjemera ponena zomwe amanenazo, komanso amaoneka amantha uko akutuluka thukuta zedi. Kenako anayamba kunena kuti usiku wathawu achezera kupemphera ndipo aona masomphenya a Rariet, ndipo iwo ananena kuti Rariet apezeka koma asali mmene analili kalero. Mayi ake a Rariet anabwerera ku nyumba kwawo koma ali osowa mtendere ndi masowedwe a mwana wawo. Ndipo panadusa masiku 5 mabrothers ake a Rariet anapangano ripoti ku polisi za kusowa kwa sister wawo. Ndipo munthu woyamba kumukayikira anali Pastor Toby omwe anali abusa akucheche kwake kuja. Izizi zinapangisa polisi kupita kwa Pastor Toby, ndipo anasecha nyumba mwawo kumalizirapo mu chechi. Ali mu chechimo anaona malo ena omwe amaoneka kuti panakumbidwapo, ndipo iwo atafukula anapeza thupi la Rariet koma popanda mutu ndi manja. Apa mosataya nthawi Pastor Toby anamangidwa, komano atapanikizidwa kufunsidwa ananena kuti Rariet anaphedwa pamaso pawo, koma iwo sanamuphe nawo. Atamangidwa iwo anafotokozanso kuti usiku wa tsiku lomwe Rariet anasowalo, Pastor Toby anazusidwa ndi membala mmodzi wa ku chechi kwawo kuti akufunikira ku chechi. Komano ndisanafotokoze zomwe zinachitika ku chechiko, ndikuuze nikayi zomwe zinachitika masiku ambuyomo. Izi zisanachitike, Professor Daniel Ekechu pamodzi ndi anthu ena anawapeza Pastor Toby nkumawauza kuti chechi chawo chikule komanso azipeza ndalama akuyenera kupanga sacrifice member wa mu chechi mwawo mmodzi ngati nsembe pomupha. Ndipo iwo anauzidwa kupereka list ya mayina amamembala a mchechimo, ndipo iwo anapereka. Pastor Toby sanaziwe kuti a prophet aja anasankha Rariet mpaka kufikira pomwe anayitanidwa ku chechi kuja. Iwo anafotokoza kuti atafika mu chechi muja anapeza kuti munali anthu osaposera 8 kuphatikizapo Rariet yemwe anavala zovala zofira komanso atafundisidwa chinsalu. Enawo anavala zovala zoyera ndipo anali atanyamula zimipeni zoopsa zedi. Iwo anafotokozanso kuti Rariet anaphedwa akuona, ndipo mutu wake anawuyika mu chimphika, ndipo manja akenso anayikidwa mu chimphikaso china, ndipo miphika ina anayikamo magazi a Rariet omwe amati azigwira ntchito ku chechiko. Pastor Toby anamalizisa ndi kunena kuti iwo samadziwa kuti ndi chani kwenikweni chinawachitikira.
Prophet Daniel poyambapo nawonso amakana koma kenapo anavomereza za mlandu awiriwa anamangidwa koma mpaka pano mlandu uwu sumadziwika kuti unatha bwanji. Koma kenako zinayamba kumveka kamphekesera kuti mayi awawa ophedwa awa ankagawana thukuta kogona nthawiso zambiri kumbuyoko nchifukwa chake abusawa anali okhuzika nazo kwambiri zakuperekedwa nsembe kwa kansamiro kawo kanselika. Mawu anga omaliza mu nkhaniyi, khulupilirani Mulungu directly popanda kuyika munthu pakati pakepa. Lumikizanani naye ni popanda abusa ashehe chifukwa nawonso ndi anthu omachimwa omwe ntchito yawo ndi kungokudziwisani zoti inuyo kuli Mulungu ndi mmene mungampembezere. Siyani kupempha machiliso kwa munthu, siyani kupempha chipulumuso. Anthu awawa nawo ndi ochimwa, nawo ndi omamva zilakolako za moyo ngati inu ndi ine pano. Dziwani machiliso, chitetezo, chiongoko zonse nza kwa Mulungu yekha mwini kulenga. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.